Oh, apa dadi bullung talan no? Pabeakan. Nah. Oh.